bolelang ke John Malefo ke dula mo skiming mo wa bolela mo ke o fejana ga Mokgalabe Malefo lila la ka gae ke gome la se go ke go Malefo ile ka bitšeng tše kgolo ka kopana le ka Kapa le Ngaka Mremi a wara ni a mathata a rena ka morwedi gore tlabile le nna re tsore mekgwa ke mare nna se ambodile sone jare ge ke re ke eng yo dirang a re dikoloto ke re bjale seo se jang ke eng o nyaka goreng a re ke nyaka go hwa ke re bjale o tla ka tabe thata ka no tlogela masealašea bjale wene o nyaka go tepolae bjale a laetša gore no o tla mo thuša le ge e le gore ga ke no ba motho ga ke ne selo a no o tla mo thuša le gona o tla romela barongwa ba gage ba tle ba trae mo gae ba leke go foka-foka gore tle re be le boroko bjale ge ke bolela ke le bjale ba gona ba ka montle ba trae Mokgalabe wa Modimo ke a mo leboga o ka re Modimo a ka mmea a re golele ke leboga ga ebile ba tšea matsapa gore go iwe ga Matlala Ramošego wa bona Dr. Moremi ke mo le kgone re bonang thušoše ke a yamogela lebile ke bona le seile gore tla thušega ka gore malapa a lekane bjale ke leboga thata gore e se ka ba nna fela ka moka ba ba tlhakileng thušo e gona ga Moremi re leboga seo Mokgalabe a se boletse le mogolwa ke gore o tla thuša ka moka ke re leboga go menagane re hle Modimo le badimong ke ba ka matišetša legodimo e be lona le sedi le kganye ka porong tša ga Malefo re leboga ba bolelang mo ke Matrome be ke tile ka mo a Malefo mo skinning ke tlo thekga motse wa ka mo a Malefo ke rile ke thoma ba ke tsena ke khumana sthare se le mo catering ebile se thabile ka mmeto wa o re nkwano ko ba se phutretše ka mokgwa yo reng ba se haile o se boya ka ona mo pela catering bjalo ke rile ke lutše ke sepela ke setšha le mo dintong ke khumana le dipikiri ba di thometše mo menyako ge ke fitha ke lutše ke tsamaya le mo dikhonane ke khumana ba epetše le disetšhe ke ka mokgwa yo reng ka Malefo go batho ba ba tsanang dikereke le kereke ba e tsena mo yo reng le batho ba ta mo kerekeng e be batho yo ra ba sa o tsebe gore molato o e ka ba e leng o ba le sebakwa re opola o ka re ke yo re ke dilo tše gore re ba re dikhumana e re ba re epolla o ba re ba thegela motse gore o kgone o tria le bona ba phele botse ka mogae ke Magolo Mapule go tswa ka lefaseng la ga Matlala Ramošego ga ntatemolo ga Prof D Moremi ba le re feditše mmereko o leng gore ba na romile ona re boela ka gae ra leboga ke a leboga baba sebaka se mphileng sona go le go ke fihla ka gae ke se ka sokola ke se ka ba le tšhono